Anca Gianca. Che cosa fa? Vengo a vedere quella prima. A nostra. Chi è che mi chiama? Eh? No, stavo là. Aspetta, se no faccio casino.